Tá an Gaeilge agus an ceol ionach tábhacht dú tá Méabh bradal as an bheirt acu, bhfuil siad i mo héal. Bhí ceol i mo héal ó nuair bhí mé níos óige mar teagam ó theaghlach na bhfuil ionach ceolmhar agus imíonn an Gaeilge ina labhairt acu. Tá mé an buic gur thug mo theismitheoirí an seans sin dú an buic ar fad mar tá cáirde agam nach bhfuil an talún sin acu agus bíonn siad ag stannaí orm nuair tá mé Billy Carl ar an fideal agus just wow agus just an mátha hain sin bíonn tú like yeah, you know, just rinmar sin. Is bralam dais a Gaeilge Éamonn and Méabh an tamar fad. Thosaigh mé ag daoine na Rómé 5 bliain d'aois agus thosaigh mé gannaigh comórtas na Rómé 6. Tá mé gannaigh comórtas le an tamar fad anois. Agus bralam just ag gosúas agus just ag táis bin céidé is féidir le meanú. Ní hiagla mo héal a thailú galan ceol mar tá sé ag tábhachtach dú mar Gaeilge óg. Tá an chultúr ag tábhachtach, tá sé go fóil beá agus tá gach duine bradal as. Ba an páirte comórtas ag County Óráin as Gaeilge de Olú. Bíonn an seans agam fiosaí chur mo chuid Gaeilge agus sean órainn ó orlam agus deanam cáirde nniuán. Cur mé isteach sa phleath gach bhliain agus nuair tá mé ag séineam ar an stáid just bothaim mai, sin an áit a bhfuil mé sásta.